Qqaren-ak tudert akken ad tkemmel, argaz tlaq-as tmeṭṭut, tameṭṭut ilaq-as wergaz. Wagi ittkemmil tagi, tagi tettkemmil wagi. D netta i wakken ad ilin weznen, qeɛden, ilaq wa ad yettkemmil wa. Mi ara d-tafeḍ tayuga, yal yiwen yettkemmil wayeḍ, yal yiwen ifehhem wayeḍ. Ur mlalen ara almi myussanen. D acu n tmussni ara yissin wergaz i wakken ad yaɣ tameṭṭut, neɣ d acu n tmussni ara tissin tmeṭṭut i wakken ad taɣ argaz? Mačči d leqraya ɛlayen, mi wellah ar d leqraya ɛlayen. Ɣef acuɣer? Xaṭer-nni argaz uqbel ad yaɣ tameṭṭut-nni, neɣ tameṭṭut uqbel ad taɣ argaz-nni, ilaq ad myussanen ɣef tmecṭaḥ, ɣef tmeqqranin. Ad wen-d-fkeɣ amedya. Argaz ma yella yessen tameṭṭut-is belli ur tesɛi ara ṭṭbiɛa, ḥṣut belli argaz-nni ma yeqbel-itt, ad d-yaf iman-is ad s-yettawi, ad d-yaf iman-is ur tt-yettlummu ara, ad d-yaf iman-is ur tt-ittezzem ara. Xaṭer-nni msefhamen, xaṭer-nni yessen-itt, xaṭer tameṭṭut-nni ur teffir ara belli ur tesɛi ara ṭṭbiɛa. Limer teffir fell-as belli ur tesɛi ara ṭṭbiɛa, alma d ass-n mi ara tt-yaɣ, ad s-d-tessufeɣ kullec, dinna ḥṣut belli ad s-d-tban i wergaz-nni-ines am akken d tameṭṭut nniḍen, am akken ur tt-yessin ara, dɣa ad tessewhem. Llan yergazen ur qebblen ara annect-nni, ad d-afen iman-nsen deg uguren, d uguren-nni ara yessawlen i berru. Daymi a wi yufan argaz akked tmeṭṭut i wakken ad ilin akken, xerṣum ilaq ad myussanen. Annect-agi yelha mliḥ mliḥ. Llan kra almi d asmi zewǧen i bdan ad ttemyussanen. Umeɛna widak-nni ad d-afen uguren meqqren. Tura ma yella yiwen d gar-asen issammaḥ, itteqqen allen-is, yettagad neɣ yesseḥbibir ɣef zzwaǧ-nni, atan ad d-tafem zzwaǧ-nni ad yeṭṭef. Umeɛna ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, ula d ṣṣber-agi yesɛa tilisa. Xaṭer-nni yiwwas labud amdan ad yeṭṭerḍeq ma yella wayeḍ yejhel fell-as. Daymi yelha ad tissineḍ tameṭṭut-nni neɣ argaz-nni i tuɣeḍ. Umeɛna tamusni-agi n uqbel zzwaǧ, tella tmusni, tella tmusni. Tella tmusni i d-ittawin haluka, tella tmusni i yettellin iberdan i wakken-nni ad tiǧhid tdukli-nni. Nekkni ilaq ad nebnu kullec ɣef tmusni-nni i ibennun, ɣef tmusni-nni i yettaken asirem ɣer zdat, mačči tamusni-nni i yetthuddun. Tamusni di zzwaǧ yelha amdan ad yissin ṭṭbiɛa n winna nniḍen, i wakken ad idum zzwaǧ-nni. D ayagi kan.